in charge for the time being. Now you wash my feet. Start it. Om Namaste Ganapataye Tvameva Pratyaksham Tattvamasi Tvameva Kevalam Bhaktasi Tvameva Kevalam Bhaktasi Tvameva Kevalam Bhaktasi Tvameva Sarvam Kalvidam Brahmasi Tvam Sakshat Atmasi Nityam Vritam Vashmi Satyam Vashmi Ahattvamam Ahavaktaram Ahavashrotaram Ahavadataram Ahavataram Ahanusham Ahashishyam Ahapashchatat Ahapurastat Ahotarantat Ahadakshinatat Ahachorvatat Ahadaratat Sarvatomam Pahi Pahi Samantat Tvam Panmaya Tvam Chinmaya Tvam Anandamaya Tvam Brahmamaya Tvam Satchitananda Nidyosi Tvam Pratyaksham Brahmasi Tvam Jnanamayo Vidyanamayossi Sarvam Jagadidam Bhavato Jayate Sarvam Jagadidam Bhavasishati Sarvam Jagadidam Tvayi Layavishati Sarvam Jagadidam Tvayi Pracheti Tvam Bhumi Rapo Naro Nilo Nava Tvam Shattari Bhakarani Tvam Gunatrayatita Tvam Dehatrayatita Tvam Kalatrayatita Tvam Muladharastitosi Vidyam Tvam Shakti Trayatmaka Tvam Yogino Dhyayanti Nityam Tvam Brahma Tvam Vishnus Tvam Rudras Tvam Indras Tvam Agnis Tvam Vayus Tvam Suryas Tvam Chandramas Tvam Brahma Purvas Swarom Pranadim Purvam Usharya Varnamim Radhanantara Anusvara Paratara Ardendu Nasitam Karenarutam Etat Tava Manusvarupam Kakara Purvarupam Akaro Madhyamarupam Anusvarashchantyarupam Vinduruttararupam Narasandanam Sanhita Sandhi Saisha Ganesha Vidya Ganaka Rishi Nishri Gayatri Chanda Ganapatir Devata Om Gam Ganapataye Namaha Ekadantaya Vimahe Vakratundaya Dhimahi Tano Tanti Prachodayat Ekadantam Chaturvastam Asham Ankushtarinam Radham Cha Varadam Astel Vitranam Ushakacham Raktam Lambodaram Shurva Karnakam Rakta Vasasam Rakta Gandalu Liptangam Rakta Pushpayi Sujitam Bhaktanu Kampinam Devam Jagat Karanam Achutam Amir Putam Shashvishyadau Prakritehe Purusham Param Evam Yaya Yayo Nityam Nityam Sayogi Yoginam Vara May God bless you. Looking like a goat. Namaste
Astu Lamboraya Ekadantaya Vinamashine Shivasudaya Shri Bharamukhaye Namaha Sasha Shri Adishakti Mataji Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha Om Namaste Ganapataye Tvameva Pratyaksham Tattvam Asi Tvameva Kevalam Kartasi Tvameva Kevalam Kartasi Tvameva Kevalam Kartasi Tvameva Sarvam Kapidam Brahmasi Tvam Sakshat Atmasi Nityam Vidyam Vashmi Satyam Vashmi Avaraham Avarahataram Avarashotam Avaradatam Avaradatam Avarucham Avashishyam Avasvashyam Avapurasat Avotarata Avadashinata Avashotata Avadarata Sarvatomam Pahi Pahi Samanta Tvam Brahmaya Tvam Shimaya Tvam Anandamaya Tvam So what Brahmaya can be used is Tvam Sachidananda Vidyosi Tvam Pratyaksham Brahmasi all right. You can use the same word. Tvam Jnanamayo Vijnanamayosi Sarvam Jagadam Tvato Jayate Sarvam Jagadam Tvasishati Sarvam Jagadam Tvayi Layam Veshati Sarvam Jagadam Tvayi Prajiti Tvam Bhumi Rapo Naro Niro Nava Tvam Shakari Vatparani Tvam Guna Traya Jita Tvam Deha Traya Jita Tvam Kala Traya Jita Tvam Mula Rala Sidosi Nityam Tvam Shakti Traya Maka Tvam Yogino Jayanti Nityam Tvam Brahma Tvam Vishnu Tvam Rudras Tvam Indras Tvam Agnis Tvam Vayus Tvam Suryas Tvam Chandramas Tvam Brahma Bhuvas Swarom Janaye Bhuva Vishaya Paranaye Taranantaram Anusvara Paratara Agendu Rasikam Parena Rudram Eta Tava Manusva Rupam Gahara Purva Rupam Akaro Madhyama Rupam Anusvara Shantya Rupam Hindu Rupara Rupam Nara Sambhana Samhika Sandhi Saisha Ganesha Vidya Ganaka Rishi All right. Nishrit Gayatri Chanda Ganapati Devata Om Ram Ganapataye Namaha Ekadantaya Vidmahe Vakatundaya Dhimahi Dhanno Danti Prachodayat Ekadantam Chaturvasam Pasham Ankushtarinam Radam Cha Vardhanam Haste Vidharanam Ushana Vajam Ratham Lambodaram Shurpa Kanakam Rakta Vasasam Rakta Bandam Vipitangam Rakta Pushpayi Supujitam Rakta Rupaminam Devam Jagat Karanam Shutam Adir Bhutam Shashishadao Prakriti Purushat Param Excellent. Devam Jayati
Shakti Bhagavati Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. You can sing the song of Ganesha now also. You can sing.